Arhiv İdrisa Asanina нам был передан в 2009 году его супругой Раметле Лемара Ханум. И включает в себя очень богатый материал. Это творческий материал, потому мы его знаем как поэта. А также собрал он очень большой материал по национальному движению крымских татар, на основе которого он издал три тома при жизни «Адалет Куреши Сафларында». И в 18 году Зера Бекирова издала четвертый том «Адалет Куреши Сафларында». В архиве очень много фотографий. Это в основном фотографии по национальному движению. И в 2020 году мы хотим запустить проект по атрибутации лиц, которые на фотографии, потому что очень многих мы не знаем. İdris Asaninniñ icadında şiiriyet ayrı yer almaqta. Belli ki, o, Qırımdan sürgün olunğandan başlap, endi öz kündeliklerine ve defterlerine bu, esasen, Vatan oğrundaki küreş ve Vatanımızğa sevginen bağlı bir sıra şiiriy satırlar yaratıp başladı ve onıñ üç böyle cıyıntığı dünya yüzüni kördi ve anda esasen şiiriy eserleri yer aldı. Ve serginiñ bir qısmında İdris Asaniniñ diger tillerge tercime etilgen eserleri numayış olunmaqta, bu rus, ukrain ve diger tillerge tercime etilgen onıñ bir sıra şiiriy eserleri.